Candelaria, Bulalan at Paramba. Gas! Gas! Ginugulo ni Batong! Sumagasa! Pumasok! 2 points! Kaya naman o, para kay Batong. Bagyo. Sumagasa. Tumira. Nasa foul! Foul by referee Mabini. Foul by Bulanon. 2 shots para kay number 30. No good para kay Dijan Jordan. Sekisan bago dengan lipat kay Puyos pass down Daitol paman tira basket 2 points Daitol 4-0 Bagyo Hintula points magandang simulain yan masang na tres Batong to Daitol to Bulanon. Ay! Nasobrahan sa depensa. Ingat-ingat ka sa foul. Wala kayong malaki. Tatlo malaki ka. Di ba pumapasa si Turalba? Kabahan kayo. Ay! Batong! Nagdala! Candelaria! Pasibigan! Pinasa ang Puyos! Set shot! No good! Candelaria again! Tinabi na bola! Nakuha na pa rin! Ang laki ni Garay! Wala matapat! Bulanon! Wala! Number 30! Pinasa na Gans! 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 Nabi to right! And Roses! Gans and Roses! Batong! Ay! Batong! Sumagasa! Ay! Ginawayan! Trafficking! Violation! Kulang na lang ang passport! Johnny ka na! Ay! Bagyo! Ginugulo ni Batong! Bagyo? To Simeon! Ayan! Nagtangka! Tumitaw! Malakas! Tumato! Batong! Pinasa kay Candelaria! Pinasa kay Bulanon! Nakapot! Tumapunta lang sa sentro! Pinasa kay Candelaria! Candelaria! Pinasa kay! And one play! Para kay Candelaria! Iyon na nga ba sinasabi? Mahirap pigilan yan. Dalawa pa lang yan. Tayong yutural pa. Pag pumasok yan, yari na kayo. Candelaria. Ano siya? Talas! Sinabi mo na Hintula! Hintula! Uy! Bihay ka na! Simeon! Simeon na ni Batong! Bagyo! Dinabas! Egans! Pwede ba? Punata! Batong! Tumuyos! Puyos! Rumay! Uy! Gusto mo na yan! Wala! Number 30! Tumagyo! Bagyo? Bagyo! Uy, ginugulo. Pinasa kay Simeon. Pumik. Sumasa sa loob. Sumastep na sa taon. Bye. Puyos. 2 shots. For Simeon. Sayang yung black pipe. Isa na lang. May plus na kayo. Isa na lang kayo. Magtawag pa kayo, pre. Simeon again! 2-4-2, para na Simeon. Isa na lang naman. Batong. Daitol. Tumangka sa tres. Ang layo! Ang layo! Natin na wala ng bola. Bagyo. Ginugulo ni Batong. Umikot. Uy, hindi na makagawan. Ay! Kickball kay Batong. Hintula. Ginagawa sana. Iniwanan. Gans! Gans! Floater! Long road! Candelaria! Ay! Nabitawan pa! Hindi pa nabawin! Palit-lima! Palit-tao! Sayang. Kung kompleto lang kayo 10, plus 3 na sana kayo.